Bizler Yaşam Alanlarını Koruma ve Yaşatma Derneği olarak Türkiye'de engelliler alanında yenilikçi bir model denemesi yaptık. We have already defined and designed as a rehabilitation model about the nature platform. Is a natural VR organization, natural life and protection to wildlife. Bu tamamen doğadaki canlılarla engelliler arasındaki sevgi bağı kurmaya yönelik bir çalışmaydı. We have combined about relationship with the disabilities people and the nature. Ve biz bunun çok başarılı olduğunu gördük. I think that we have been successful on this point. Avrupa'da ve Türkiye'de doğadaki canlılarla rehabilitasyon çalışmaları olduğunu biliyoruz. We have already know that about the disabilities peoples, about relation with the nature and the disabilities people. Ancak bu çalışmalar sadece bir canlıyla yapıla geldi bugüne kadar. Up to now, only one creatures will be using in this position. Örneğin sadece bir midilli atıyla ya da yunus balığıyla bu çalışmalar yapıldığını biliyoruz. For example, up to now only people use pony, horse and dolphins in this field. Bizim yaklaşımımızda tamamen doğaya bütüncül bir yaklaşım var. We will use new approach about to the focus on nature. Yani canlı çeşitliliğimiz çok fazla, kullandığımız canlı çeşitliliği çok fazla. We can use multi-diversity about nature. Ve doğal ortamlarda bu rehabilitasyon modelini denedik ve başarılı olduk. We have created and we have done this model in the nature. Sülün, yaban ördeği gibi orada bulunan kangal köpekleriyle onların bir sevgi bağı kurmasını, onlarla birlikte çalışmalarını sağladık. Gün içinde mutlu bir şekilde geri evlerine döndüler. 5 gün boyunca bu 36 çocuğumuzla, onları tabii yaş ve özür durumlarına göre ayırarak 4 ayrı grupta bizim tesise gelip gittiler. Uzman bir ekip tarafından onlarla birlikte bir rehabilitasyon çalışması yürüttük. İkinci etap çalışmamızda da birinci etapın üzerine biz bu çocuklarla 24 saat zaman geçiren bir program uyguladık. Birlikte yemek yeme, birlikte eğlenme, dayanışma içinde olma, birlikte paylaşımı yaşayabilecekleri 5 gün geçirdik. Anlatmak gerekirse Down sendromlu bir çocuğumuzun sürekli annesinin elinden yemek yerken 10 günlük programımızın sonunda bırakın başkasının elinden yemek yemeyi mangal başına geçip ızgara yapar haline geldiğini gördük. And talking about mental disabilities, It's a perfect association funded in October in 1998. This work, the map in the participate in different the different services and projects they care users in adulthood. Anna Lorenz. She is a member, but also she is a part of our staff. Our friend Turkish from Adana. Public body probably in Italy that doesn't use any public money. Define the first mobility meeting certain days. We was late for this project to start because of our national agency, and it was the first proposal for Erasmus+. You have your model, but it's difficult to settle a foreigner model into another system. So we need to know it and to readapt it.